Nikmat mana lagi yang kau dustai? Kopi, kue, rokok. Til, Til. Mampir Til. Mandi. Ngopi Til, ngopi. Agak ah, gua udah punya wudhu. Jauh. Punya wudhu. Iya. Lah emang nih lu tumben banget rapi begini. Ngapa? Til, ini masih hari Senin. Heeh, terus? Jumat 5 hari lagi. Emang gua pakaian begini kudu hari Jumat doang. Lah terus ini lu mau kemana? Gua mau ke masjid. Zuhur masih 2 jam lagi. Ini nih. Gua ke masjid pengen sholat jenazah. Sholat jenazah? Iya. Nih ya, gua dari pagi di sini kagak denger tuh berita orang mati. Ya. Lu jarang nonton berita sih, Mbak. Oh, ada berita. Iya. Berarti ini orang terkenal dong, orang komen masuk berita. Terkenal sih kagak, cuman ini agak sering aja main di TV. Terus nih sekarang mayitnya ada di masjid? Kagak ada lah. Lah, terus lu mau selatin apaan kalau nggak ada mayitnya? Ini bukan orangnya, Mbak, yang mati. Apaan nih? Ini hati nuraninya yang